Mata upu e valu, ua whapa ia ina e Mose o Arona mau nā talii. Ua whetalai mai fo i Ova ia Mose ua whapea mai. Ina au mai ia o Arona mau nā talii whaatasi mai ia. O ofu foi, ma le ue whao uinai, ma se povi po ata anoa e whaima taulanga mo le anga sala, ma mamo e po e lua, ma se ato a reto e le whaafewheteina. Ma ia e whaapotopoto, le whaapotopotonga uma i le whaituto o le whale whetā whai o le whaapotopotonga. Ua whaia fo i e Mose, e peiona whetalai mai ai Ova ia te ia. Sa whaapotopotoina le whaapotopotonga i le whaituto o le whale whetā whai o le whaapotopotonga. Ona whaia tua i le o Mose i le whaapotopotonga. O le mea le nei ua poloa i mai ai Ova i e whaia. Ona au mai ai le Mose o Arona mo nā talii. Mana whaata ele ia i lātou i le vai. Wana wha ofu fo i a te ie le ofu tino. Ma fusi i a te ie le fusi. Ma wha ofu i a te ie le ofu tāla loa. Ma wha ofu i a te ie le e fota. Ma fusi i a te ie le fusi wha lanu ese o le e fota. Mana fusi ai i a te ia. Wa ia avane ai fo i le ufi fatafata. Ma tuu i le ufi fatafata le urima ma le tu mema. Wa ia whae e ai fo i le pūlau i lona ulu. Wa ia tuu ai le mea pula wa whaia i le auro. I lunga o le pūlau ie i lona mua ulu. O le pale pa ia lea. E pei ona poloa i mai ai o Ova ia Mose. Ona ave i le Mose le ue whau i nai. Wana whau ina fo i le malu malu ma mea uma ua iai. Mana whaapa ia i nai. Ua ia sau whaafitu ai i lunga o le whata Faitaulanga. Ma whaau ai le whata Faitaulanga mana mea uma. O le tānoa e mulu ai fo i malona tūlanga e whaapa ia i nai. Ua ia liringi fo i le ua i le ulo Arona. Ma whaau ina o ia. E whaapa ia i nai o ia. Ua au mai fo i e Mose o antali o Arona. Ma wha ofu ia i lantou i ofu tino. Mana fusi ia i lantou i fusi. Mana wha mau i o lantou pulou. E pei ona poloa i mai ai o Ova i a Mose. Ua ia au mai fo i le povi po ata anoa e whaima taulanga mo le anga sala. Ua whae e fo i Arona mo natali o lantou lima i le ulo le povi po ata anoa. E whaima taulanga mo le anga sala. Ua ia whasi ai. Ona ave ai le Mose o le toto. Mana tuu ai nifo o le whata Faitaulanga. Ua soo ai i lona tamatama i lima. Ma wha mamai nai le whata Faitaulanga. Mana sasa ai fo le toto i lalo le whata Faitaulanga. Ua ia whapa ia i nai foi. Ina ia whaia le tongi ola i o naulunga. Ua ia avatu ai fo i ngā o alo uma. Ma le ngā o pungi pū i lunga o le fina ngalo. Ma whatu ngā o e lua. Ma ngā o iai. O na susunu ina ile e Mose i le whata Faitaulanga. A o le povi po a ta anoa. Malona pau, malona tinu, malona ota. Ua ia susunu ai i le awhitu o le tongala wapi. E peo na poloa i mai ai o Ova ia Mose. Ua ia au mai fo i le mamo e po ai whaima taulanga mo. Ua whae ai fo i Arona mo natali o lātou lima i lunga o le ulu o le mamo e po a. Ua ia whasia fo i. Ona sau le Mose le toto i lunga o le whata Faitaulanga ua soo ai. Ua ia pena le mamo e po a i ona tuwhaanga. Ua susunu fo i e Mose le ulu ma tuwhaanga ma ngao. Ua ia mulu fo i to tonga ma vai i le vai. Ua susunu ina fo i e Mose o le mamo e poa umalawai le whata Faitaulanga. O le taulanga mūlea. O le mea manongi le lei. O le taulanga e whai le afi i a Ova. E peo na poloa i mai ai o Ova i a Mose.
Ua ia au mai fo ilo na lua o mamo e poa. O le mamo e poa o le tofinga. Ua fae e fo i Arona mo natali o lato lima i le ulu o le mamo e poa. Ua ia fasia fo i. O na ave ile Mose nisi o na toto. Matu uai le tumutumu o le talinga tau matau o Arona. Ma le lima matua o lona lima tau matau. Ma le vae matua o lona vae tau matau. Ua ia au mai fo i antali o Arona. Ua tu ina atu e Mose nisi o le tōtoi le tumutumu o lātou talinga tau matau. Ma lima matua o lātou lima tau matau. Ma vae matua o lātou vae tau matau. Ua sausau fo i e Mose le tōtoi lunga o le Faitauina ua soo ai. Ua ia ave fo i ngao, ma le iu, ma le ngao alo uma, ma le ngao punipui lunga o le finangalo, ma fatu ngao e lua, ma ngao o iai, ma le alanga lima tau matau. Ua ia ave le potoi a reto i le whaafewheteina e tasi, ma le potoi a reto ua uina e tasi, ma le whaapapa e tasi na le ato a reto i le whaafewheteina ua i lunga o Yehova, ma tuu ai i lunga o ngao, ma lunga o le alanga lima tau matau. Ua ia whae e ia mea uma i alofi lima o Arona ma alofi lima o Natalii, ma na lulu inai, e whai mataulanga lulu i lunga o Yehova. O na ave se inai le Mose na i o latou lima, ma susunu ai le Faitaulanga, i lunga o le taulanga mu, o le taulanga o le tofi lea. O le mea manongi le lei, o le taulanga e whai le afi i a Yehova. Ua ave fo i a Mose le fatafata, ma na lulu ina ai, o le taulanga lulu i lumo Yehova, o le tufaanga le whai maa Mose, i le mamo e poa o le tofi, e peo na poloa i mai ai o Yehova i a Mose. Ua ave fo i a Mose nisi uu, e wha uai, manisi o le toto, sa i lunga o le Faitaulanga. Ma sausau ai i lunga o Arona mo na ofu, i lunga fo i o Natali i mo lātou ofu whaatasi mai ia. Ua ia whaapa ia i nai fo i Arona mo na ofu, o Natali i fo i mo lātou ofu whaatasi mai ia. Ua whai atu fo i Mose ia Arona mo Natali i. I nā tunu ia tu whaanga o le manu le whaitoto o le whalewhita whai o le whaapotupotonga. Ma utau a ai i le mea. A toa ma le areto o i le ato o le taulanga o le tofi. E pei ona poloa i antu, ua whape antu. E aina lava i e Arona mo Natali. O mea fo i e totoi tu whaanga ma areto. Tau te sunua lea i le afi. Tau te lea ulu fafo lava i le whaitoto o le whalewhita whai o le whaapotupotonga i ona poe fitu. Se ia antoa pō o le tōwhia o ontou. A wao pō lava i fitu na te whaia i le tōwhia o ontou. E pei ona whaia ia i le aso nei. Ua whape lava ona poloa i mai ei o Yehova ona whai. E whai se tongi ola mo ontou. Tau te nonofo ai i le whaitoto o le whalewhita whai o le whaapotupotonga. I le ao ma le pō i aso e fitu. Ma tau usi le sauninga a Yehova. Ina ne i oti o tau. A ua whapea lava o na poloa i mai ai i a te au. O na whaia lava le Arona mo Natali i mea umalava na poloa i mai ai Yehova i a Mose.